Déi Plaz, déi Dir elo gläich besiche wäert, war fréier e staatleche Steebroch, an deem verschidde Gestengszorten, wéi d'Grauwacke an de Quarzit, ofgebaut gi sinn. Dat fir doraus Schotter fir de Bau an den Ënnerhalt vun de Stroossen am Norde vu Lëtzebuerg ze gewannen. Am Joer 1904 hat de Lëtzebuerger Staat déi éischt Parzellen zu Mäerkels opkaaft, fir de Steebroch anzeriichten. 1910 war dunn d'Produktioun schonns am Lafe mat ongeféier 25 Aarbechter. Den industrielle Komplex ronderëm de Steebroch huet all d'Etappen abegraff. Fir d'éischt hu Mineure Lächer an d'Fielse gebuert an de Sprengstoff an dësen ubruecht. Déi ofgesprengte grouss Fielsbléck sinn da mat klenge Waggonen bis bei d'Gebai vun de Briecher transportéiert ginn. Hei stoungen d'Maschinnen, déi d'Bléck zerklengert hunn, bis se ongeféier d'Gréisst vun enger Noss haten. Duerno goufen d'Steng a verschidde Kategorien agedeelt. Déi Steng, déi ze kleng fir de Stroossebau waren, goufen direkt op der Plaz verkaaft. Déi aner Steng, Kiis oder Schotter genannt, goufe mat der Prince Henri Eisebunn oftransportéiert, duer wou se am Land gebraucht goufen. Am Joer 1961 da gouf de Steebroch zougemaach an de ganzen industrielle Komplex no an no ofgebaut. Duerno huet d'Natur ugefaang sech hir Plaz lues awer sécher nees zréckzeeroberen. Haut ass d'Aartevillfalt um fréiere Site vum Mäerkelser Steebroch nach méi grouss wéi virun der industrieller Aktivitéit.